Gott kvöld og gleðilegt ár. Og velkomin í Handboltakvöld. Í þessu þætti ég ætla að renna yfir fyrstu tvær umferðirnar. Það hafði mikið gerst í þessum tveimur umferðum. Og við þurfum að fara að svolítið hratt yfir sögu. Þorsteinn Haukur, verður með mér í kvöld. Kristín Björgólfsson, leikmaður IH. Velkominir. Takk fyrir. Takk fyrir. Heyriði strákar. Mikið gerst. Ef við byrjum bara á byrjuninni næsta sætinu Víkingum, þeim var spáð falli það kemur sjálfsagt ykkur hvorugum óvart að þið séu bara í fallsætinu Nei Nei, ég held að Víkingu sé alveg á þeim stað sem að allir spáðum og allir reknum með þið var Það sé alveg klárt Hafa sýnt ágætis handbolta inn á milli og eru jafnvel óhefnir í einhverju leikum en taflan lýgur ekki og þú ert ekki í neðsta sætinu eftir tvær umferðir bara óhefnin einnig saman Þetta náttúrulega nýliðanir og maður hefði kannski haldið að þessum að væri þeir spáði falli gróttu var spáði líka, þeir eru líka nýliðar þú ertu munur á þessu liðum voru víkingar ekki að styrkja sig fyrir ólistild kalla? Heldur þeir að þið getur farið kannski á þessu mannskap bara áfram? Þeir sko fá inn mikið leikminum en þú skoðar hópinn fyrir utan náttúrulega Karolins, Strobus og kannski Jóhann Reyni og einhverju örfá og gæja þá samanstendur þetta víkingslið svolítið af mönnum sem kæmust á bekkinn hjá öðrum úlustendalið það eru gæjar þarna sem ég aldrei að fara að sjá fara að fá marga mínútur hjá Haukum eða Val eða FA þannig að veist, þeir náðu í einhverju leikminn, fyllt af leikminnum, gott og vel en þeir eru bara ekki nógu góðir Ég held að það sem þú segir að þeir hafa alltaf bara svona krúsað inn og reyna og berjast og reyna að halda sæti sinni þannig ég held að segja nokkuð spurningu víkingur hefur eins og Þorsteinn segir sýnt ágætt sleiki þeir hafa verið óhefnir á vissum stöðum en maður svona spyr sig þú veist af hverju náðu þeir ekki að Karoli spyrir af hverju hann ekki bara komið strax byrjuðu að tala við hann í ágúst sagði þið þjálfarið mér Þú veist, sagan segir núna þeir ætla að selja inn í FA eða IBVF eða hvað það sko minna, veist, það getur ekki verið þeir alltaf að gera það því að það nú sko, fyrir það fyrsta þá kasta þeir inn handklæðinu algjörlega og því líka óvirðing sem það eru fyrir hinna leikmenn í liðinu ef að þetta verður skilabóðinu á við erum búin að gefa stöpu við ætlum að spara okkur hérna launakostna Ég sammála því, þú veist eins og Jóhann Reyni sem að djöflast bara heyrðu ok, við ætlum hérna að halda okkur uppi þú veist, við fáum hérna frábæra náunginn svo bara, þú veist, láta hann frá okkur í janúar af hverju á ég að nenni að vera að mæta æfingar og djöflast og þú veist þetta bara vanvirðing við aðra leikmenn í liðinu eða láta hann fara Einu kaupin sem maður sér svona, þetta eins og þú segir þetta mikið af leikmenni sem komið þetta nýju að tíu menn sem hafa félagaskipti úr sínum félögum yfir í Víking stærsti hlutin að þeim er ferðin alltaf í annan flokkin menn þarna að koma, jú, spila þarna eitthvað kannski stærsta máli að hérna, allir karl hafi komið frá HK þetta var svona nafn sem ég held að þetta var einu kaupin sem að því gerðu til þess að halda, þú veist, til þess að gera eitthvað hvað allir karl, ykkar mat af honum kann hann með handbolta en hann hefur nú svo sem í þeim leikjum sem ég sé með Víking þá er hann að geta heilla mig eitthvað ósjöldlega mikið það er kannski verið fínt þegar hann að taka tímabili upp út í HK bara og Ná í fleiri leiki þar? Já, ég held að hann sé alveg undir pari líka. Hann er eitthans að leikna sem undir pari. Annað sem eru víkingarnir, þeir eru fá Daniel Inga frá IR. Vitaðu náttúrulega að hann var í meittur, ekki? Já, hann var nú ekki meittur þá, en Danni hefur, hann er svolítið mikið meittur. Með Danna innabors eru þeir með allt annað lið. En þeir hefðu líka alveg geta verið með Arnar Theodórsson á miðinni, til dæmis. En núna þeir eru sko 18 stig eftir í pottinum, þeir eru 8 stigum frá 18 stöðinu Vist, hvort þeir kastin hvíta handlaðinu núna í janúar ekki, þetta verður ansiðarvitt og ég því miður fyrir víkingana og Gústa Jóf og alla sé ekki fyrir mér að þeir verði í ólistildinni og næst tímuli Það er líklega þetta er falli, það er svona 85% það er falli þannig að það er spurning hvað Þetta veltur alltaf fyrstu, hvað var að segja, fjórum leikjan Annað sem að kannski hefur verið komið líka óvart það gengi í er þeir eru í fallsætinu Það er ekki komið þér óvart Þú spáði falli Það var kannski aðalega mér fannst þeir ekki vera að sækja sem mannskap sem þið þyrtu
og til dæmis eftir að Björgvin Hólkinsson fór út. Nei, það, það sem gerist, sem hefur náttúrulega oft komið fram, er þessi frábæra byrjun þeirra. Það sem allt í hennu var í er bara einhver íslensmeistara kandidat. Og hérna, vinna fjóru leiki, fyrstu fjóru leikina, allt frábært, en síðan fjöldi fjandans og fólk fyrir að spyrja sig af hverju. Og ég hef sagt áður að náttúrulega það er líka að horfa á hverju voru þessi fyrstu fjóru mótherjar. Þegar þeir voru búin að vinna fjóra leiki þá átti þeir enda aftur að mæta IBA fram Val Haukum og þá náttúrulega fórum við svolítið að sjá veikleika liðsins. Það voru kannski þessi lið sem að maður hélt þeir væri að berjast stígu við. Já, algjörlega. En þú veist, þegar þeir fóru að fá sterkari mótherja þá fórum maður að sjá að það var ekki allt í að frábært og í rauninni maður held. Kristján, þú spilaði með þeim fyrir áramóti fyrra. Já. Þetta er ekki mikið breytt lið, náttúrulega þú útfarinn, en kemur þetta að þið séu þarna í nýjöndasætinu í dag, einu umferð eftir, kemur þetta óvart, þér sjálfum? Já, það kemur svolítið óvart, eins og Þorsteinn segir, byrjunum var frábær, það komir heldur ekkert óvart, Bjarni er, hann er góður í að hérna, skipuleggja liðið og það er mikill undirbúningur og það er alltaf hreinu og svona. Svo þegar maður hugsa, þú veist, eftir á, jú, þú veist, fá þarna, skell, sko, skell, það er sannlega leiðist að taprinna sem að gerst síðan að breiðablikar í deildinni, en það er svona mál, að hérna, þeir lendi í meðsl, Aron Ægis meiðist, Jón Heiðar er eiginlega ekki komin inn að neinu ráði, en þegar hann er að koma inn að þá er Aron orðin meittur. Ingi Rapp fær sjensinn, fyrst að Bjöggi fer þetta seint og hvað var að segja, jú, ég veit að hann var með það í samningum sínum hann gat farið út, en það er helvítið seint í ágúst að leiða mann að fara út. Ekki það að Bjöggi hafa gjátt skilið að fóð fara og allt það sko. En hefur þetta ekki mitt, þetta virkaði svolítið á maður þegar maður fer að spyrja þjálfarateymi í er út í þetta. Þú veist, Bjöggi farinn, þið látið að ná í eitthvað, Bjarni er náttúrulega rosalega hrifinn af því að gefa á yngri leikmennu tækifæri. Við höfum séð þess að stráka blómstra eins og í fyrra. Þú nefnir strákinn sem kemur yngara, við erum að sjá vinstri hotnamanninn á móti Sturlu. Er þetta strákar sem að bara eru tilbúnir í þetta, í þennan bolta? Sko, það að gefa ungum og efnilegum leikmunum tækifæri þegar tími gefst er ekki nema gott að blessa. En hvað má það kosta að gefa þessum ungu leikmunum tækifæri? Ég meina, er í lagi, ok, við gefum hérna ungu leikmununum tækifæri í úrvalsdeildinni og spilum við bara í fyrstu deildinni næsta ári. Þú veist, þurfum við ekki, það þarf að vera kannski aðeins meira svona balans á milli þessu og ert með betri leikmun og svo þessu ungu reynsluminni leikmun. Ég veit reyndar ekki hvað ungu og reynsluminni leikmenn eru að tala fyrir kannski utan yngara. En hérna Það var jú. Hvað? Þeir fá hérna Sigur Óla frá Danmörku sem er Ísfirðingur. Já. Hann spilar fyrstu leikina, stendur sig mjög vel. Svo kemur það að ljósa hann er kannski ekki alveg á þeim standa sem þeir vilja. Yngvar hefur verið að spila á línunni, hann spilaði í deildinni í fyrra, spilaði stór hlutu kvarnarlega. Ekki mikil reynsla þetta, hvorki í Sigurólan í honum. Nei, Yngvar gat spilað varnarleikinn í fyrra fínt og það var ekkert andamál sko. Kannski þetta segja bara nógu sterkir leikminn fyrir ykkar en eða nógu góðu leikminn fyrir ykkar en ef þetta eru, sem sagt, reynslu mikil í segiru. En staðan samt svona, er þetta mér finnst samt svolítið erfitt að skrifa þetta bara á Björgvin. Það er ekki hægt að skrifa það, þá nú einhver allramtist að tugga í boltaíþróttum er að það kemur maður í manns stað. Og fjandinn hafið að bara heilu spilaborginn að falla, það er einn leikmaður fyrir úr liðinu. En það er náttúrulega risastór biti og risastóri skóra að fylla. En þú þarft bara að vera undir það búinn. Kristín, einhver er að spila undir pari að það? Já. Arna Birgir hefur spilað undir pari. Varnarleikur IR hefur verið undir pari. Þar þeim til varnar er Aron Ægis búinn að vera meiddur. Jón Heiðar kemur seint inn í þetta. Búinn að vera meiddur líka. Bjarni og Stulli hafa verið meiddir. Menn tala um að hérna, þeir hafa ekki verið í formi. Ég skal alveg lofa ykkur því að þeir eru í formi og það er kannski enginn sem leggur jafn mikið á sig eins og Sturla Áskilsson. Og þannig að allt talin og þeir séu ekki formið, þeir eru algjörn kjaftaði. En meiddir og slappir, eldri en hinnir, já.
Ef við komum að segja umræða með IR, það er ekki hægt öðruvísi heldur en að nefna til miðs leikmann sem nýjasta leikmann er að, sem kom reyndar í sumar, en er orðið spilfæri núna, Daniel Berg. Getur hann bjargað þeim frá falli? Hann getur allan að hjálpa hann helling. Danni Berg. Frábær leikmaður og góðum degi. Danni Berg getur gert það. Danni Berg heill og góður, er frábær leikmaður og væri að spila mínútur í hverju einasta liðið. En kannski annað sem má minnast á þegar við tala unga og efnilega leikmann, fyrst ég svara þannig hérna, hann var engin ungur efnilegur. Sveinn Andri Sveinsson er leikmaður sem að fólk ætti ekki að sé þessa takkvættir. Baráttan þarna fyrir ofan, lið sem að gæti fallið og hefur kannski búið að vera mest allar að liða í umræðunni þennan veturinn. Þínum enn eða ekki, eða úr þínum bæ allavega FH? Já, það er... Hvað er eiginlega hægt að segja um þetta blessa félag sem er ekki búið að koma fram? Náttúrulega byrja leiðilega að vinna þetta fyrsta leikinn eftir að hafa ótrúlega hátt eftir að hafa verið undir. Síðan þá hefur þetta verið bara alveg steingjælt. Þeir eru undir pari, flesti leikmenn, við erum með stráka sem vitum að hann er góður í handbolta. Ísak Grafsson, Ágúst Eli, fleiri. Ási, fyrstu kannski tíu fyrirnar, ekkit spes. Svo er þetta bara ekki neinn endalausar afsakanir og væl sem maður er bara orðin pínu þreyttur á. Við höfum séð að taka toppleiki, já, eiga bara virkilega góða leiki og svo bara hrun. Já. Þetta er svolítið langt, þetta er svolítið stutt segja á milli þess að eiga bara fínan flottan leik þar sem þjálfarinn kemur í vital og segir ég er virkilega ánægð með liðið frá því að hann kemur í næsti vital og segir bara það er allt í mólum. Ég held að þetta sé nokkuð til því að FH talar svolítið sig sem stærsta klúbbinn á landinu. Og þessi pressa að vera í FH og það í að vera svona og ég held að hérna, staðarnir sé svo að það var pressa að vera í FH. FH var stærsti klúbberinn, en þeir eru það ekki lengi. Nei, sko, þetta er orðið eins og, sko, ef við tölum þetta, maður hefur tekið, ég veit ekki hvað mörgu ítlum við þess að stráka sem við tala stærsti klúbberinn, stærsta félagi, mesta hæðir, flestu titlarnir. En þetta er fara að hljóma eins og leiðbúlmaður í afnýttin, þú veist, þeir voru stærstir leiðbúlmenn fyrir 25 ára síðan og tala enda þannig. FH var stærsta félag á Íslandi, en ef við horfum bara á töfluna, þeir eru í 8. sæti, dottnir út úr bikarnum, ekki að geta neitt í fleiri leiki, þeir eru ekki stærsta félag á Íslandi í dag. Það er bara rátt. Liðinu sem var spáð falli, aftur á móti að forðamönnu liðana, er þar fyrir ofan og virðist bara svona vera í einhverju bara ágætis róli. Það er svona lið sem að við erum ekkert að tala um endilega eigið stóra hættu að falla í dag. Seltirningarnir í Gróttu. Gróta er svona uppáhaldslið mitt í ár. Það er svona, það er gaman að fylgjast með þeim. Maður laðast staði. Ég skal viðurkenna það, ég þarf svona lega að þegar ég þurfti að fletta upp svona nokkur nöfnum til þess að ég hef ekki alveg sjóraði hvað allir hétu þarna, en það kannski, gerir þetta kannski ennþá meira sjarmina því. Þú veist, jú, ég þekki Finn, ég þekki Lalla, svo eiginlega, þú veist svona, þurfti ég að fara að leita. Okay. En ég hef búin að sjá út og þrjá leikið með þeim og það er óbúinlega gaman að fylgjast með Gróttu. Það er, þú veist, Gunnar Andriðsson er held ég ótrúlega góð þjálfari. Já, klart, samanlega því. Ég held að því vanmetinn? Ég er ekkert endilega vanmetinn, ég held að vita að flestir sem koma að handboltaðan er góð þjálfari. Nei, hann var frábær leikmaður. Mm-hmm. Og það er ekkert sama sem merki að vera frábær leikmaður og frábær þjálfari. En hann virðist vera búin að selja rosalega góða hugmynd. Þetta er einhvern veginn svona, þú veist, gamla góða hérna, einn fyrir alla, allir fyrir einn. En það virðist einhvern veginn vera svoleiðis í Gróttu. Þú veist, gæið sem dóminar í fyrstu heldinni fyrir að Viggo, hann hefur kannski getur þeirra besti maður í Viggo. Nei, það er rétt. Svona þannig sé. Náttúrulega meittur. Já, það sé það, gekk fyrir alla leikinn. En sko, stóri kvalröginn fyrir Gróttu á þessu tímabili er náttúrulega Finnur Ingi Stefánsson. Náttúrulega reynslan og gæðin sem hann kemur með innan hóp. Bara rosalegt, sko. Og duglega mann með Guðna, já, línunni. Ég, þú veist, það eru kaup sem að eru ótrúlega góð. Mér fannst nefnilega svolítið gaman að sjá það þegar Grótta kemur upp að þeir skildu þó taka þetta svolítið alvarlega og styrkja sig. Já, sko, þeir eru svona voru flottir í fyrstu deildinni fyrir að fara tablust í gegnum hana bara og fá kredit fyrir það. Og það virðist þá að fyllt þeim svolítið og auðvitað náttúrulega stelpunnar, Gróttu stelpunnar, Íslandsmeistarar í fyrsta sinn. Og meðbyrinn með handboltanum og Seltjarnarnesi er að vinna rosalega vel með strákunum núna. Strákunir eru komnir upp, eru að gera flotta hluti, skemmtileg umgjörð á leikjunum, þvílík stemming. Og þeir eru einhvern veginn gefast aldrei upp, maður eru búin að sjá fullt af leikjum eins og móti ír, hérna, sjömörkum undir í ánesinu. Þetta var bara að tapa leikur, tíminn eftir og sjömörkum undir. Gróttu endur á að vinna hennan leik.
gerst þrisvar sinnum allavega ég veitur sem ég sé að þeir snúa töpuðum leik sem ég hafa og voru 6 mörgum undir í Östurberg hjá móti ÍR og vinna, ég meina, veist, þetta er bara frábær liðsdeild og þetta er einmitt svona degja fyrir klúbinn fílingur og þeir eru allir í þessu saman og ekkert nema eiginlega bara gott þetta að segja Þið talaði bara eins og ja, þetta lið sé ekki það bara að falla Kannski að versta við þetta lið, það sem mér finnst neikvæðast í gróttulið er hvað markmið liðsins eru í ógeðslega ljótum búningum annars er þetta bara hægt að segja jákvæmt, ég veit ekki að Lárus Helgi Ólafsson skuli láta bjóða sér upp á þessu að runda út í búninga Ég skal segja það að Júró Lalli, hann hefur valið þetta sjálfur Það getur svo sem vel verið En, nei, ég sé ekki gróttufall Nei, saman Vilt þú hafa auglýsingu í þættinum Handboltakvöld? Send okkur post á handboltakvöld@fimmeinn.is Handboltakvöld í bóði Bergúlfur Akureyri, falla þeir, þeir eru allir bróðan Nei Akureyri byrjaði mótið rosaleila Töpu, hvað fyrstu fimm eitthvað svona? Þeir tapa fyrstu fimm En og bara sannfærandi og voru einhvern veginn aldrei inn í myndinni þeim leikjum einhvern veginn maður sá það bara strax af Akureyringunum það var talsveit að og það var náttúrulega bara sóknarleikur En þeir virkuðu bara óbóðslega vonlausir til að byrja það verður að segja það En þeir eru búin að vera eftir þessa fimm leiki eru þeir búin að vera hrikalega flottir Já, samanlega Engin styrking, ekkert bara nokkurn veginn álega sama lið Já, þau eru nokkurn veginn sama lið Þeir fá að getum, Við getum náttúrulega ekki tala nánast lið þegar að hreyða leifi að koma inn í markið þeirra Þannig lagað Þannig er orðið markmaður nummer 1 Þeir fá náttúrulega styrkingu í því að Bergvinn sé að vera heill Það er náttúrulega bara þú veist, eins og ný leikmaður fyrir á að fá heilan Bergvinn Það er bara mjög góð Ég held að sé hérna svolítið annað póstur í þessu er líka það að hérna Nú getur fólk þá skotið mig fyrir að vera að segja hlutraður að besti vinur minn spilar í félaginu bæði Reyðar og Diddi en Diddi hefur spilað miklu betri enn í fyrra hann búin að frábæri ár Já, samlega Hann var ekkert spesi fyrra þannig sé hann var alltaf drepast og svona hann búin að vera ríkalega öflugur annar leikmaður er Hörður Másson Selfyssingurinn Já sem að kemur svona bara óvænt Já, og kemur bara, óvænt þetta er eiginlega bara hattrætti þið skiltu fá þá Já, hann er búinn að vera mjög öflugur En það er einhvern veginn bara þegar þeir spila góðum varnarleik með Hreiðar í markinu ég hef enga trúið því að þeir falli Nú þekkir þú þetta kannski liðið svolítið Kristín sóknarleikurinn hann hefur batnað Hann hefur batnað en hann er samt svolítið kamikasa eða má segja Þetta er stundum þannig að það er bara upp á skotið og það veit eiginlega engin neitt og það hefur verið akkurir hnotskurtur að vera tapaleikja Þetta er svona lið sem að ég held að manni finnst og grunar að hafi haft rosalega gott að því að það er komið langt frí núna upp á að ná mönnum 100% heilum bara Aha. Það eru að Kristján Já, ég hefði að hann Sorry, svona... hann er búin lélur, veitur Já, vombri, klála, samanlega Hann var geggjaður í fyrir, hann klikkaði alltaf skoti Hann fór inn á öllu Hann virðist ekki vera á sama pari Ég saknaði svolítið að sjá Kristján farið fyrir En hotnamaðurinn hinum einn, Heiðar Hann er maður sem var ábyrjandi í fyrra Ekki þess verið ábyrjandi núna Nei, hann er kannski, Andri hefur staðið sig Mjög vel eða þetta hann er góinn En manni finnst kannski þessi þrý leikmenn sem voru mest ábyrjandi akkur í fyrra Það er náttúrulega Kristján, það er Heiðar og það er hann hérna Sigþór Orni Mér fannst Tómas Ólafs Já, það er svona af útumunum Þessi þrír menn voru kannski svona mest ábyrjandi í Akureyri fyrra Mér finnst þér báðir, allir þrír rauninni hafa dalað svolítið frá í fyrra Svona það sem ég sé Þeir eru að hafa ágjör á eitthvað reyngum? Nei, haldið Nei, ég held nýti pásuna vel Þegar hérna Þeir vandamáli við á Akureyri verið núna að þeir fá enga engaleiki Og hérna, það geti orðið vesen fyrir það En ég held að og verði sterkir eftir áramót Það er liðið sem eitthi mestu peningum eða er sagt og sem að viti hvað leikmenn kosti í dag eða annað IPVF Vombriði tímilsins Þeir eru þarna í miðja deild einhvern veginn tapa rosalega mörgum leikjum á heimavelli Hvað vantar? Ég held að það hafi farið eitthvað svona eiga manna element með sko Gunnar Magg
þótt að hann sé nú ekki kannski uppalega maður en maður hafði einhvern veginn þetta var stemmingin í kringum þetta bæði þegar við verið meistarar 2014 og stemmingin hefur verið bikarmeistarar í fyrra það vantar það einhvern veginn það ekki liðið eitthvað lengur og fokk maður, við erum að fara í herjum við erum að fara að dreyja það bara svona það að, ég veit ekki sko, IBF er búið að tapa 8 leikjum þeir eru búin að tapa 5 á heima allir og þeir eru búin að gera 1 játtöfli í eigin þetta eru 11 stig þannig að ég veit meina það að í fyrra af þessum 11 stigum sem þeir eru búin að tapa núna hefðu tekið 8 Já, það sko, þegar maður skoða líka, ok, þeir eru óhefni með nema nema alveg, við skulum gefa það, hann fer hann að meiðist eftir 2-3 árum fyrir þér, en þú ertu að fá, sko, Steffin Lísen og Kári Kristján Kristjánsson, sem ég finnst bara að geta vera sami leikmaður og hann var í fyrra. Ég er alveg til í að kveita undir það, ég, hérna, fyrir að fyrsta finnst mér Steffin Lísen ekki að verið jafn góður og hann var, ekki áberandi góður, maður sé leikið það sem að hann hefur tekið 50% af skotunum, en ekki eins ábrennd á hann var Kolli að rísa, finnst manni? Jú, hann hefði ekki, hann kannski bara gott að því að fá sparki raskati og aðeins meira samkeppni Það er enginn að fara að segja mér að IBF sé ekki með mannskap en máli er úst, þeir eru að fara sniða núna, þeir voru á tímabili í 3. seti, nú eru þeir í 5. seti og staðan er einfalla þannig að þeir fara ekki að úst, passa sig, vara sig þá gætu þeir bara dregist niður í þessa fallbortu við tölum um Getið séð fyrir okkur að þetta verið dýrasta leið í sigurinn til þess að falla, sko? Þeir falla aldrei. Nei, það er ekki líklegt, en þeir geta farið í enn og pakka, sko? Sko, ég, það er náttúrulega ákveðið, sko. Þeir missa hann hérna, ég veit hann ég kalla hann Nemo, ég get aldrei búið þetta fram. Nema lóið. Hann náttúrulega hann að... Að spila þetta einhverja þráleiki, hann er eiginlega ekki að taka það út. Þetta var yfir bara maður í dildinu og þegar hann var að spila með þeim. Þeirra var að spila með þeim í það síðast. Já, þá spila hann í fyrstu. Já, ég minna það. En hann var engin yfirbara maður í fyrstu. Hann var engin yfirbara maður þegar hann var í haukum. Þegar hann var hérna, hann kom fyrst til haukar. Með IBF segi ég. Þegar hann var í haukum, hann var í fyrstu. Þar var markaðist í leikmaður fyrstu til þar. Já, já. Það er ekki, það er bara ekki að saman. Nei. En hann var ekki í haukum hann fór IBF, þá var hann ekkit. Verri meiðsli fyrir IBF myndi ég segja væri meiðsli á þetta. Það er náttúrulega hann að maður sem að er bara... Já, hann var lengur frá meittist þarna í landsliðinu og var einhvernig svona lengur frá en maður reiknaði með þetta hann meittist í uppbytunum að hugsa það svona á djúvelum að hversu mikið meittur getur hann verið Svo prófaði hann að spila og svo hann dottinn aftur út og þetta var svona en ég veit það ekki, mér finnst þið bara ekki að hafa verið þú veist, eru þið sattir eftir að það voru Íslandsmeistarar og svo bikarmeistarar? Þessi strákar verður aldrei sattir, það er orðað mannskapinn þannig að þetta eru bara eiga peyjar. Já, eru þið kannski bara búin að fá nóg fyrir, þú veist, að ég er búin að klára þetta í eigum, ég, þú veist. En það er líka... Nú bara svona, velti þessu fyrir mér? Það er sem hefur oft verið að tala um, sko, bæði fyrir og hitti fyrir á, að svolítið tala um vörnina hjá eigumunum. Vörn sem var illviðra álega. Já. Getur ekki bara verið að liðin sem ég er farin að sjá við henni Svona bara crack and goat Já Mér finnst það að þau séu bara Þetta séu orðið svolítið svona úrælt